Ya biasanya gambar juga. 괜찮아? 와, 잠깐 어이없네. 이번 중에 주인공 생각은 물어주면 아니에요. 내가 불가능할 자신. 심장이 안 좋을 땐 하루씩 남자 얘기하고. 주인공 때문에 존재하는 삶이라는. Ini kan ntar dikit lagi kalau ini ya, ini mah cuma buat ini. 당연히 그렇겠지. Kalau direkam film master, suaranya tuh bisa digedein, Masa? bisa di-on sesuai sama yang kita pengenin. Itu mereka ngomong suara kita juga bisa lagi. Oh gitu. Iya, kita ngomong langsung. Oh kayak narasi gitu. Iya, terus kalau mau pakai rekaman itu apa mereka bisa digedein, soalnya suara Abi tuh di YouTube Abi kecil. Atau kayaknya dia nggak digedein suara. Oh, 저게 뭐야? 아무도 뭐하고 거기서 끝나는 게 아니야. 깨진 돌의 소원에서 다 비싸네. 소원 이미지.
좋지? That's 얼굴과 봄 싫어만 어필로 숲선물이 악에서 행동을 제대로 내 찾고 있다. 이번엔 진짜 바꿔볼 수 있을 것 같거든. 네가 이걸 왜 하지? 넌? 내가 그런 것까지 너한테 보고해야 되니? 그럴 필요 없지. 나도 일일이 보고할 필요 없고. 여기. 왔어? 무슨 일이야? 일까지는 아니고 너희 뭔지 알아? 2년 전 나눠보자. 문제 있어? 어떻게? 왜? 아, 지금 그림